berega kuboli chikura chintunda isana 2007 2013 2017 and 2022 no abaga koba inseko batebye megano y'abantu baboli chikura abantu babere bakuboli chikura. In fact no ane ngakien tangani no ane family go seleka pi lakini umwako yobere akolemereli mwako yo otokumusabira oyo no mwaka tobergete no mwana igaboli naenda senge njire twalegesio nyasaga ancha umwana onka koruga iga umusikenya baro akaba promoted musikenya baro bono libagali atokire kakitwa nkwera ndi umwako nera tomotebi ni mia umwako yo mubroka umwako yo mubroka talit 5 years ntutomokonye ngakie yoka gego ika 2027 ngochimotwe erwa nerere aina arama abera na sika umwana oli baringi na bali bose mwego bakuwana baroje obo ikaransa tu omugako y'abantu bakomomochi yo bango deba na aro moilelo na kyuta enene keri bintu byose byasiri no embono no mokomu sana nchena gana ngonyanyola menya go chora masakara jipara ago kwani bweka lakini nyasao mulendire naende korogana abebuli baya bakolete asengiye bakabyale kyomekia imogano mwako no mogotumono kabisa. Huyu ni mzee ambaye hako na nguvu mwarora baba na asira na antu amoeni moisono mwako nero gambiro beki detention wajara na rabeto mojumbe lakini keroki o president ga chete ga kimotigo mwako ya akwe ataragamba mwancha boli molie irana komo bwatsi mole mpokete kayo maelio kakia sama skani tunaomba na inche na indanya wale chinguru at least kiara isekorusi wo igoboro na inche mwanga kisko abantu baranye chimboli banyanye chiombe bago kebalia babisa bali bane bali bago nsabera bubekera litu bali batayete kondusio 2027 2022 manyete na babwate system yonse pi lakini mugatenamo na inchi mbalenga banjire nambatele no mwako akinyorokia maoko mbalenga banjire nambo bwatsi mwako yo tinko mwali baga sazigide garongora tukukwana karakora abantu abanga kumochikolera tigamwali baga elinda bakwani omusikame. Yes. Abantu baminto bafere nakimwe babo isanga umugaso bunobere mugaso gati asama fikania manene tigamba kwani mbiyamore nkwani ga kimbiyamore ko chiaria mwinari mbiyamore ntagete ko batebiringa neli molike ndara kwa na kende tiganya sawe wo banene asenge njali ko litukeli ko bona twali nyolire nabo iga tusangireirie na tumira ni to kusangalinga nili abaminto ko national government mutsasa to we party nabo iga abachuru ito bakauta assembly ya Kisi abaminto abanyamira bata kondo tota umuchumbo ito oyo le tata se savalie ntake ko bane kalinga a senteni nale go tinno ni dalimo o mintoyo I could not make it funa ba tebire e savalie ina bego na nateli mbate ndote intake koleta simuli iba kamwandi nile
bana batebire abakungu no mura hamugo toibura mura mukaba ugungu gosemoro abaga kalende bagisangi bane nabatata mura muro abagaka namore bokai namore asa maskanya manene nangita inson nasaria nincho ina babwatire nale go sala mumbwatisie toge nainwe ase safari ye mure tayari go mbwatisia mure tayari go mbwatisia mogere ndare nyasaba seni akyo mwago ntoko mubwasia kuna sabire yona mabera no moyo muororo inyoro kianga maoko bali mole ko rumoina na tuanzerane aina rama vera tutaete kurwa somo skominto lakini ni maetena no monto mokong asoko kolegas biamo na menya tunakuombea mema bono igonte korangelia omusani naendo mu biale bwe county ya Nyamira omoskejerusha mumanyi ogorogunene ntogoro elinde neracha tukwanie nyoroki angama mama gwalga ni kwa moskejerusha jerusha naenda senge ntondo tembule ya tire diteri neli nene nitagete inwa abantu bane mwanjore tana inumura abantu buyareroga igontagete kabo mwenge okobatebiga nababwatire tinderwa basacha nababwatire timbera bangina baminto mongere amenya 2027 abo chumbo itobwe county assembly koruga seino twanjiranire igo ingoro kingo bali banjira ngoro kiga finally ngo batebi arambe montabi amenya nebitare bigana batoko bakwani arambe amenya nerokoba omo musio ito twabasoroire nanje munande mama ino moigwete mune county ya beire nije 2027 inkobe gavana ya Nyamira Monsavere omana nabasesenie dibagerio motoe dibaga elinde nyamoko ito omanyete nyamoko nekiebundi inumo manyete mnakorete bintu mwarote university na yacheta mwamanyete segierwanete tokamotebia omoisimiwa tigaye toe gwe university tangani togakirie binde magega muna yachete iga tibara goja tira abana ondeta bangaina manya omwako goja tubwata abana bagoso university alia igo oyo timamo kore macheso obongaini bodia bwate na babo kama chigoikero bwana makungu wasabara mangaini mono na gosabeira maye kya babatiganya sagose to wote bio moskona mbia mono nande tumusabere ngakie ente koira libageli wana ente koira libageli elinde ndangelia ba MCS batatu barule Kisii County baichano